Dzień dobry moi kochani, witajcie na kanale. Ja nazywam się Kuba, a ja Bartek. I dzisiaj przetestujemy sobie ten zestaw Play-Doh z serii Kitchen Creations. I słuchajcie, co my tutaj mamy? Pizzę mamy tutaj, piec do niej, narzędzia różne, no i zobaczymy jak to wszystko działa. A tutaj mamy takie dopisy. No, taki stojak nawet do pizzy jest, więc oglądajcie do końca. No to co? Otwieramy! Tam jest tak, mamy nożyczki i musimy tutaj... Też naklejone. Dokładnie, musimy tutaj odczepić. I teraz I ostrożnie z nożyczkami. Dokładnie, ostrożnie z nożyczkami, żebyście się nie pokaleczyli. Właśnie. Jeszcze tu mamy. Ok, uporaliśmy się już z tym złym zamknięciem i możemy już zacząć wyciągać nasze piękne I mamy tutaj 5 ciastolin o różnych kolorach. dokładnie jak było na rysunku. No, patrzcie jakie super, ile mamy tutaj wzorów nawet. Może położyć Spójrzcie. to jak pudełku. Dokładnie. To są jakieś talerzyki, mi się wydaje. Mamy kolejną rzecz, jeszcze nie wiem do czego to będzie A służyć. tutaj mamy marchewki. Pokaż do kamery. Zobaczcie, takie coś. To jest jakiś taki talerzyk. No, wydaje mi się, że właśnie talerz. Ciekawe do czego to będzie służyć. To do flitek, prawda? Dobrze. No okej, mamy już wszystko wypakowane, no i spróbujmy teraz to poskładać. To jest ten główny piec. I gdzieś się wydaje, że on będzie był. Mi się wydaje, że tutaj. No tutaj. Idealnie pasuje. Zobaczcie. No i jeszcze zobaczymy, jak to mamy skręcić. Ja to za chwilę. Najpierw musimy jeszcze to ułożyć. No. A tutaj tak. Dokładnie, też mi się tak wydaje, że będzie się odciskać. Zobaczymy jeszcze na Talerzyki rysunek. to jak one to. Na rysunek musimy zobaczyć, bo to jest bardzo trudne do złożenia z tego co widzę. Jedna z trudniejszych Play-Doh. Stoliczek. Ale fajny stoliczek, patrz. Zobaczcie. Tutaj. Fajnie się wpasowuje. A nie wiem do Super, czego super, to super. służy. Też nie wiem, musimy sprawdzić. To jest chyba ten cały komin, czy jakby to wiedzieć. O, O, koniec. widzisz? Wydaje mi się, że to będzie bardzo fajne. Zobaczmy jeszcze do czego służy to urządzenie. No tam. Szczerze mówiąc to na razie nie wiem. Będzie to chyba dopiero później powiedziane na jakiejś instrukcji. No i zobaczcie jak Zobacz. to wygląda. Proszę Wiem do bardzo. tego to. I tutaj. Bardzo ładnie to się prezentuje. Zobaczymy za chwilkę na rysunku. Dobrze. Jak widzicie tutaj mamy takie dziureczki. No, to prawda. To będzie chyba na jakieś, żeby zrobić sos albo jakieś dodatki, tak mi się wydaje. A tutaj żeby wyciągnąć pizzę z pieca, bo może być bardzo gorące. Dokładnie tak. Dobrze, moi mili Państwo, odpakujmy może najpierw te ciastoliny. I gotowe. Chyba będziemy potrzebowali pomocy nożyczek, albo nie. Dobra, jest. Jest już. A tutaj mamy żeby pokroić pizzę. Dokładnie tak. Dobra, to najpierw może uformujmy pizzę, czyli ciasto do pizzy. Musimy, tak myślę, otworzyć tą ciastolinę. Ale to Jami. A ja pokażę tą żółtą. Dobra, otwórz. To będzie chyba ser. No, będzie ser. Albo A jakiś tutaj dodatek. mamy Oj, taką prostę. Takie, tylko że to jest ser. Okej, więc patrzmy teraz na tą instrukcję. Jak to trzeba zrobić? Wydaje mi się, że trzeba ciastolinę nałożyć na to. Dobrze, mieliśmy małe problemy z tym, bo nie chciał wylatywać ten piec, ale teraz powinno już się udać. Zobaczcie, dajemy tutaj ciastolinę. A można to zrobić ser i frit. Tutaj będzie chyba ser i frytki. Odciśniemy i jak pięknie wylatuje. Widzieliście? No, Ekstra pizza, dobra.
patrz jaką mamy pizzę. Ale musimy z tym. No tak, to zróbmy to jeszcze raz. No tak. Odciśniemy. Wylatuje piękna pizza i uwaga, bo gorąca. Musimy sobie dać radę jakoś. Ok, i patrzcie jakie mamy piękne ciasto. Dobra. Teraz należy rozwałkować to białe. No już była. Wygląda nawet trochę jak bita śmietanka, ale tutaj ma inne zastosowanie. To będzie ser. Bo zresztą to nie jest taki śnieżno-biały kolor, bardziej podchodzący w żółty. O, jeszcze trochę zostało na tej ciastoliny. Zobaczymy jak się robi frytkę, ale to jak zrobimy tą pizzę. Gorąca pizza! Nie dotykać. Dobra, wałkujemy i będziemy musieli dać na pizzę. Ale na pewno mniejszą porcję niż ja tutaj wałkuję. Bo tak to by było zdecydowanie za dużo. Daj tą przecineczkę. O! Pięknie. Nie tylko do pizzy się przydaje, jak widać. Odczepimy sobie to. Musimy z tego zrobić ładne kółko. Tu ja pizzę, a tu ja frytki. Ok, moi kochani, mamy już ser położony na pizzy. Proszę bardzo. I teraz zróbmy pomidorka. Do pomidorka będzie potrzebna czerwona ciastolina. Aj, mam wszystkie te zdjęcia. Frytki to jak on tu. Dobrze, ale usiądź, bo tu musi być Cię widać. Gdzie mamy te pomidory? Na tej tasce. To się da odkręcić? Nie, ale się tak śmiesznie kręci, patrzcie. Aj. Ok, mamy tutaj różne owoce, wydaje mi się. Koło babeczki Jeszcze nie tu jest wiem. pomidor. Może tego ja pierw To trzeba najpierw wyjąć i potem najpierw trzeba włożyć ciastolinę. No. Zobaczymy jak wyjdzie, ale to jak on tu. Dobra, Bartuś. Mamy to tutaj takiego śmiesznego. Mamy pierwszego pomidorka, moi mili. Proszę, stawiamy go tutaj. I tam Ekstra, ale mamy tu nieporządek, potem trzeba będzie posprzątać. Ale na razie robimy pizzę. Dobra, Bartuś. Robimy kolejnego pomidorka. Zrób pomidorka, proszę. okej. Tutaj, na tym odciśnij. Ja. Masz tutaj kawałek ciastoliny. Ja potem go już dopracuję. Teraz należy zrobić takie małe... Tutaj zrobimy pomidorek. Tak, tutaj zrobimy pomidorka. I teraz zielona ciastolina będzie nam potrzebna. Mamy zieloną ciastolinę. Wyciągamy ją. A ja tu sobie robię tak. Kulka tylko. Dobra. Ja to już oderwę tą skórkę niedobrą. I słuchajcie, jaka piękna pizza już nam wychodzi. Powoli jest gotowa już prawie. Jeszcze jednego pomidorka trzeba będzie zrobić. To jest według instrukcji, którą mamy tutaj. Możecie sobie zobaczyć. Masz. Pomidora. To może ja pierw ja wyprostuję. Tak będzie najlepiej. I trzeba zrobić Pałek może mi się przyda. bazylię, czy co to jest? Jakieś takie przyprawy zielone. Może jabłuszko ja sikła. To mi się może przyda do skrobowania tego. Nie wiem tak naprawdę jak się robi te okruszki. Może tutaj zobaczmy. Chociaż wydaje mi się, że nie. Ale pewnie to chodzi o to, co tutaj mamy. Chodzi o to narzędzie. Patrzcie, rób pomidorki, ja tu trochę posprzątam, bo zrobił się duży, bym powiedział, bałagan. Proszę bardzo. No i piękny pomidor, no i teraz możemy go posypać. Proszę, masz troszkę, ja posypię. Tu damy jeden. Zaraz wyjdzie nam wspaniała pizza. Dokładnie tak. Proszę, jeszcze daj trochę tego zielonego. Okej, tego zielonego. Tutaj jest jeden, taki mały. Dobra, no wydaje mi się, że starczy. No i co, moi kochani? Pierwszą pizzę mamy zrobioną według przepisu Okej, tutaj. to proszę tutaj dać.
Dobrze, tylko pokażę widzom. Jak widzicie, tak wygląda na rysunku. Tak jest teraz. Ostrożnie z pizzą, bo gorąco. Może być troszkę gorąca, co prawda jest. No to teraz na talerzyk. Uwaga. Ale to trzeba... I teraz ja frytki. Frytki? Tutaj są frytki? No. Możemy sobie wyobrazić, że są. Dobrze, to my tutaj trochę posprzątamy i za chwilę pobawimy się w taką jedną zabawę. Mamy już porządek, więc jaką wy byście pizzę chcieli? Mamy tutaj 3 zamówienia, 3 rodzaje. Oczywiście możecie sobie robić jakie chcecie pizzę, ale my dzisiaj się skupimy na tych kartach. Mi się wydaje, że będziecie chcieli to. Na razie zrobimy to. Ale jako ciekawostkę w sumie jeszcze mogę powiedzieć, że tutaj jeszcze z tyłu jest drugie zamówienie. Nie zauważyłem tego. Na razie zrobimy tą pizzę. Spójrzmy, co my tu mamy. Mamy salami, wydaje mi się. Tutaj to jest ser albo jakieś inne warzywa, może kukurydza. I co to jest, jak myślicie? To takie białe? Takie paski białe? Takie paski białe to są taki ser. Ser taki? W sumie może być to jakaś mozzarella. Dobra, więc zacznijmy oczywiście od przygotowania ciasta. To białe to są takie do frytek. Do frytek? No Jako frytki białe? To nie widziałem jeszcze chyba frytek białych. nie, po prostu tam jest musztarda. Musztarda to żółta chyba, jak już, ale w pizzy musztarda, no nie wiem. Wydaje mi się, że tu raczej nie ma sosów na razie. Okej, pieczemy pizzę w piekarniku bardzo gorącym. I uwaga, wyleciała piękna pizza. Póki się ciasto robi, to ty możesz zrobić salami, okej? Albo co chcesz jeszcze innego zrobić? Możesz tutaj zrobić takie paski. Proszę. I wyciskaj. Okej. Potem to Może potniemy. ja tam nazywa. Możesz to zrobić na talerzyku, a teraz jeszcze dokończymy nasze ciasto. Zobaczcie jak. Uważnie. I powinno już być dobrze? Jest piękna pizza, jak się kręci. Teraz trzeba, uwaga, bo jest gorąca. Gorąca pizza. Poważymy ją. Pięknie, mogę talerzyk jeden? Tak. Dobra. Bo Mamy. jeden ma być ja frytki, a jeden ja pizzę. Okej. Możecie sobie przyjąć, że to są frytki na przykład też. Trzeba mieć wyobraźnię. Mamy Ale ciasto. tu mogą być frytki. tylko. Mogą być. Dobra. Ja Okej. zrobię salami. Pytam, to. Dobrze. Możesz to uciąć, potem jeszcze potniemy bardziej. Tak daleko jest ta foremka na salami niestety. Okej. No, jakbym tego użył. To muszę tutaj robić. Jest bardzo uniwersalne narzędzie. Możecie tego używać do czego tylko chcecie i to się będzie bardzo dobrze spisywać. Już polubiłem ten zestaw, jest ekstra zabawa przy nim. Mamy pierwsze salami Widzicie, tutaj mam i następne robimy następne. Okej. Mamy już? Dobrze, to będzie na pizzy potem. Albo już będzie, czekajcie, sprawdzę. To najpierw to damy. Dobra. Wejdziemy do salami. Gorące? No, kładaj, tak? Ja tak robię, widzisz? Powiem Ci, że pizza będzie pyszna, mi się wydaje. Ja robię to z daleka. Nie się nie popali. Dobra, starczy, bo jeszcze będą dwa różne składniki inne. To możemy dać gdzieś indziej. A dobra, to jeszcze jedną damy, bo teraz tak się mało wydaje. O, dobra, pięknie jest. Teraz robimy, gdzie to było? Tutaj mamy. Teraz takie białe trzeba zrobić. Biała ciastolina.
Jaka piękna. Ale nie Już ją wszystko pokazaliśmy. Uzi, okej? Mhm. Nie wszystko, bo musimy ją starczyć jeszcze później. Proszę bardzo. No. Jakbyś mógł wycisnąć, to możemy gdzieś tam dać. Ja się zajmę tym salami. Ale dużo wyszło. No nie. Ale to śmiesznie wygląda. Dobra, masz. Jak liby wołowe. Jak co? Ryby? Liby. Może jak kijanki, faktycznie. Ja mam już drugie salami. Teraz trzecie. W ogóle patrzcie, jak pod tą pizzą jest taki napis Play-Doh odwrócony. O, nie wiem, czy widać? Widać. Jest taki odcisk tutaj na tym piecu. Jak tam twoje Zobacz. białe robaki? Już mnie wiedzą. Okej. To należy je Patrzcie. chyba dać na pizzę. Oj, szybko, bierzemy je. Uratowane. Teraz, Jak talerzyk. dobra. Ja już je kładę. A możesz trochę krótsze. Okej, to ja takie. będę robił krótkie. Mhm. A Dobra, chyba już starczy to, co mam. Nie, jeszcze troszkę damy. Dobra, już starczy. O, może trochę. I teraz czas na moją ulubioną rzecz. Salami. Patrzcie. Kładziemy tutaj, Flitki to jak one tu, prawda? prawda? W gratisie dostaniecie frytki. O, taki deal. Co wy na to? Okej, I teraz już czas na zro- tą bazylię. Ja jaką? To chyba się... O, patrzcie, jeszcze tutaj mamy foremki nawet na tej łopatce. No ładnie. O Jezu, co to było? Więc tak, bierzemy to. Zielony kolor. Znaczy, nie mogę tego odczepić. No, wreszcie. Te ciastoliny są strasznie śliskie ręce. I robimy nasze piękne przyprawy. Odcinamy je. Jeszcze trochę zrobimy. 2 porcje takie. Wydaje mi się, że troszkę za duże, ale coś tam będzie dobrze. Słuchajcie, teraz sobie zdałem sprawę, że zapomnieliśmy o jednej ważnej rzeczy. Tutaj ma być jeszcze taki sos pomidorowy pod tymi wszystkimi dodatkami. Niestety musimy teraz to wszystko zdjąć. Ale dobra, damy radę. Czerwony kolor mamy tutaj. Ale fajnie. Pięknie. Jeszcze trochę to rozwałkujemy. Musimy jakoś to doścignąć. Może trochę Tu trochę oderwę. Jak idą frytki, to się chyba kręci. Oj, patrz. To należy przykręcić. I w ten sposób się kręci. I wtedy wychodzą. Patrzcie, jak idą. To robią, patrz, to idą takie... Już wiemy, jak się tworzy właśnie... flitki. No to nie są frytki raczej, bo frytki takie krótkie nie są. Frytki możemy robić stąd. Robimy sos pomidorowy. Ja już będę kładł to. Robiona kukurydza. Możecie sobie to nazywać jak chcecie, bo ktoś powie, że to są frytki, ktoś powie, że to jest kukurydza, ktoś powie, że coś innego. A i naprawdę liczy się tylko wasza wyobraźnia. I co wymyślicie? Nasza pizza już skończona, no i możecie spróbować. Proszę bardzo. I jak smakowało? Dobrze. Dobrze, to się bardzo cieszę. Ekstra. Jeszcze może frytki albo kukurydza. Nie, to mówię, że to kukurydza. Kukurydza, proszę bardzo. Dobra. Bardzo się cieszę. Polecamy się na przyszłość. Okej, teraz Bartuś będzie kelnerem i przyniesie mi zamówienie. Pizza z serem i pieczarkami i szynką. Okej, no to bierzemy się do roboty. Panie kelnerze, tą pizzę odłożymy i musimy od niej niestety trochę oderwać ciasta. Musimy niestety ją zburzyć. Aj, nieładnie.
No dobra, Okej. jeszcze raz uformujemy. I jest nasza pizza. Ok, więc najpierw zajmiemy się serem. Ser będzie żółty, zrobimy ser. I serem zajmie się pan kelner. Trochę mi pomoże, bo to jest bardzo trudna praca. Zrób to w piecu. Tutaj, tak samo jak się w pizzy robi. Wydaje mi się, że będzie fajnie wyglądać. Jeszcze trochę damy tu. No i już, starczy. Tak? I zgnieć mocno, mocno, mocno. Ło, aż poleciało. Piękny ser. I ja bym go jeszcze trochę spłaszczył. Tu. Pracować. No, Ok, mamy ser. Jeszcze trochę go tu dołożymy. a ja Starczy? zrobię za tym kukurydzę. Kukurydzę? Ale kukurydzę pan chyba nie prosił. Pieczarki pan prosił. Słuchajcie, mamy pieczarkę. Tutaj się ukryła. Z tyłu. O, jeszcze trochę lepszą. Bo ona taka podwurawiona była. Ale będzie fajna. No i mamy piękną pieczarkę. Ekstra. Teraz trzeba ją wyciąć, żeby nie było tych boczków. Pierwsza pieczareczka gotuje. Kolejna pieczarka. I już trzecia pieczarka, ostatnia to będzie. Ja bym jeszcze dodał trochę zielonej przyprawy. O, pizzę pięknie. Mamy Wciskacz tutaj. O, tu nawet jeszcze jest trochę. To I uwaga, będzie teraz zielony deszcz na pizzę. Nic się nie utrzymało prawie, ale było fajnie. Dajemy szyneczkę tu. Dobra, to może tu. tutaj dam na talerzyku. Na talerzyku? No, może pizza będzie w ogóle na talerzyku. Ja bym tak zrobił chyba. Okej, pizzę mamy już zrobioną. Ty co tam jeszcze robisz? Sineskę. Szyneczkę? Taką w gratisie? Tak. Dobrze. To poczekamy aż zrobić szyneczkę i kelner zaniesie nasze dzieło. I zanieś klientowi naszą pizzę. Ciekawe, czy będzie mu smakować. Powiedział klient z myślenite. Wyśmienite. Widzicie? Nasza pizzeria jest bardzo dobra. Okej, więc zdecydowaliśmy, że teraz Bartuś zrobi samemu pizzę dla mnie. Ja się wcielę w klienta. No i idę. Panie kucharzu, proszę mi zrobić dobrą pizzę. Mam zaufanie do tego pana. No i zajmij się tym. Gotowe. Dobrze, już idę. Widzę, że taka rozdzielona pizza. Tutaj kukurydza, tutaj trochę szynki. No ciekawa. Ciekawa, takie rozłożone. Bez użycia żadnych narzędzi. Bardzo ciekawe. Jak widzicie, nie chodzi o to, żebyście konkretnie robili pizzę. Wystarczy, że pomyślicie i zrobicie sobie coś innego. Wystarczy, że macie wyobraźnię. Nie chodzi o to, żebyście robili to, co jest na rysunku. Możecie robić co tylko chcecie, co wam wyobraźnia poda na tacy. Więc tak, to już było wszystko w dzisiejszym odcinku. Jak? Fajnie było? Fajnie. Ekstra, naprawdę polecamy zabawkę. Polecamy właśnie tą zabawkę, ten zestaw jest ekstra super. Jeżeli chcecie więcej takich odcinków, dajcie subskrypcję, ten przycisk wciśnijcie. Ja się z wami żegnam i Bartuś się z wami żegna. Cześć! Cześć.